Elsie Enzo gwbwy llir dŵ dea ti bai fegw le chan chi'n tari lawngai llang a ti ardu efer am ffang zawa a ma sain chan chi'n lang sarzo o'r llir o 25th East Dwi Pui Assembly Constituency Biel Tu MLA Puram Tan Moya Bambuling Road Board Vice Chairman Ibok Tsuan Voin Tsuan Tudar Khat Khan Sesi PHC Sampai District of Man Turin MLA Fana Trangarua Man Ambulance Maruti Iko Van Thar Tzu Sesi PHC Medical Officer Dr. Eric Zaukin Kuta Ahlan Voinkhan INPR Director Pilalian Pui MIS Hoina Pisa A INPR Officer Tele Mizoram Journalist Association Office Bearer Sten Sorkarin Pun Pui Vuak Veta Ahal Pu Ahal Moi Silai Lem Munei Skyland Trana Khap Tura Mi Pui Te Zir Dan Tur Le Khap Ahlo Tlin Thay Na Tura Malang Na Pui Mo Te Ansoi Hova Hi An President Puzo Nun Sang Akiang Te Na Khawani India US Japan le Australia ram te chong komin chunga tumni na tanmina tang khan Bay of Bengal la Malabar Naval Drill an nei tan Chanching kim chang jok ngai thla ang 25th East Tuipu Assembly Constituency Bill to MLA Puram Than Bambuling Road Board Vice Chairman Bokchon Voinchan Hudar Khat Khan, Sesi PHC Champai District Man Turin, MLA Fana Trangarwahman Ambulance, Maruti Eko Van Tharchu, Sesi PHC Medical Officer, Dr. Eric Zaukin Kuta Ahlan. Ambulance Thar Lan Nale Lom Nahun, Puti Ngak Lea Nakai Shua Ya Thu Sayin, Puram Than Chon Sesi PHC Ya Ambulance Da Trul Nale Mamok Na Teh Shia A, CC huam Joint Village Council te malak le chan tu sayin. ambulance thar le le ya da may alama ay e en kol zel ko ti tur dang alatama ngay tu na nasatak ak seng chunga Joint Village Council te impeg na le in na ava ambulance ne ani thay lom om ati a sorkar pui le sorkar ta ambulance chuk ne tu thin lung po chunga en kol tu rin ane istu pui fim kur tak tsunga hun man ani tole. Bielmi pui tehar sat na xiet puja anga i venren kshin soya Xilengin in tika nge min ti sa nang se nilaw Min cien sil toa, takin nun pungpa pa kosak zir tia matulani atia. Ramro pui le mason zog te poin si pui na tam tak an totu sa sorkarin tei top ma alak zel tu'le dam kot naturin, na turin tei top a tu so ten ma ni in le nom sak na tlalil lava patsia na tak mi puite zu ramle nam rong ko nga hun le le lom om zo nga ten te natura te top asom ane bambuling road vice chairman zon COVID-19 si le ngavangin mason na nato chuan ma se sorgar flexib program SEDP kalklangin si le ng om vele cak taka malak tu mani atia bong PCC pe i a, -a.

ngay thay tura du sakna na Dr. Eric Zaunin, medical officer sa si kuta ambulance bi alan Dr. Arlian Moya, CMO, jampay jon sorkar dan zam ang klap le na kin zel na tur ambulance thar chatak sa si PHC bihal MLA na pechuk lom om ati fak om ati thusa saya dam loom mo apiang ten atrol na ang zel man Ambulance om ta chuk mi puy teta na trang tak tura ni tu sayin. in ahu buam khotlang roi tu tetsu a chai bol enkol anti anga te pur taka pui bom chin turina cha covid 19 se pui inkai chong zel tur chut chat tura mizoram sorkarin mai tuam na man war in zirtirna, all mask campaign akal pui mek chu thu oi taka zom theu turina soma champai district chunga covid 19 din hun pui atar bokane Thu xoay tu dang, pussi lalma chuwa na SEPHE Department chanpaywa chan sar kolchon. Vaan ruwa tui tlaa kol-kol matruul thu le, tui naa siyamtuu berram ngoo hum hal konga, thei top chuwa chanlaa katruul thu xoayin. Siklaa saa intlaak dang lam chakluu tu ka vaa ngaa, tui har sat naa chu ti tak zetaa vey ahun toa thu xoay He hu naa pu kim zama vice president license village council chon Hunser mangin pu ke ngai thanga village council president license zawin kalkhom te lom na tho dr eric zagnen medical officer se cpcc le p lalkan sangi vcp Kuangleng leng ten he tangin thu ni boka pu dal ngau thanga village council president se in lom thu in ambulance thar hlan nale. lom na hun hi akhar ani voin chama kham puram tan moi chon khuang leng branch oim e te oxygen concentrator a pek ba vltf ne na test kit sanitizer le mask a pe Vojn kan veng Brands OMA oye som sari pangana platinam jubile veng anlom. hola lom. som hadar som pakat kan buka lung pun a e hun pu ef van la president Venklang Brands OMA in kai shua yin buke village council president veng lungpun in lung pun hon na a neyani. Brands OMA program hi hun ni ni in hun hi si laltan vice president in a ya pu president veng thlang brans na tangin thu soi ngai ka ni puti dania la secretary veng thlang brans zo than nga secretary platinum jubilee organizing committee te na tangin report ngai thlak nei in pupol zau khuma editor savenir soi zaw na neyin pu ar la loman souvenir tlang zar na bokani. Hun chen na hi pu eit lal tan moya finance secretary veng brands OMA oye in kai rua documentary film soi zaw na OMA oye cultural committee trang in ngay tla kani a pu si liana veng tlang no film tlang zar anaya pu F lal rin moana president sa quarters OMA oye me ne na trang in bok OMA, platinum jubilee Lomna na hien, vengklang branch oime cultural troop ten cultural item an entir ba ka zaitiam ten zain mi puin oi bokane tun din huna hian vengklang branch oime a hian member sangkha jali samthum pariyat anom me kane वन branch वेंगसांग ब्रांच ओएमए din निनचंग कुम सोमसारी पंगाना प्लैटिनम जुबिली लुंगफुन होन न वेंगसांग अन ने วันจันทร์ดาร์ทุมคานเวียงซังลุงพุ่นหันหน้าเนียเห็ุ่นฮิปโเอฟล็กทันมวยประธานเวียงซังบรันส์โอเอเมิกายหัวยินมผู้สิลงลมพุ่นเวียงซังโอเอเมิ่วยตุลุยลุงพุ่นหันนาอันเนีนี่ลุงพุ่นหันนาในจอกเหีนทศายนาในงัลินเวียงซังบรันส์โอเอเมิงุมสัมสริปังอาทิลมน่ะหุนั้นมังเทยลมอมติรัวลินตุนไล่ชิลเลงวังินลมน่ะหุ่นปุยจอกมันอันนี้เทโล่ปอยตีทศัยบกโอเอเมจูเรทัยปัอเม mete po tan pui ngai te tan puya thla thlam ngai lo to rin cha boka ni veng sang branch oi me jubili lung phun hon na hian jc la ram moya se re thi veng sang branch oi me ne na tangin report ngai thla ka niya tuna hian veng sang branch oi me a hian member sang khat za som ko paru ka no me te hian an kum sari panga tlinlom na pol hian october ni sang ni som khan ti sen pe pui an lo nei to boka Vojn ka Board of School Education tuan DLED Rizal sa'n isom amba kuwa ni ikhata ti tuwa dai ta top 10 ame pali an lang. Board of School Education tuan ogas sa'n iso amni pakat kan Diploma in Elementary Education DLED Second Semester, Fourth Semester le Third Semester Special Exam abu at saya Vojn ka Rizal ti tuwa Final Semester ahian zan pai dai ta top 10 ame pali an langa Pakatna, na panik na patum na le pariyat na te an hawa ni dai tin pali paruk na le som na anhava aizol daitin pangana pasari na le pakuan na hawin long tlai daitin pasari na anhaw vetungane fourth semester final semester he mizali ko pakoinan

Dongro Pui, daughter of Lalming Sang, a diet colossip in Mark, Sang Hazali, samruk panga, a panga na arzo tan pari, daughter of Lal Eng Zuala, diet, Izol Mark, Sang Hazali, samruk rook pani, a paruk na ardi la nun cluangi, daughter of valal a diet colossip in Mark Sang Hazali, some nga panga, a pasari na, Arkel and Moi, daughter of Rodingliana died long time in. Mark Sangkatzali, some of amu a Passari Navek, long sani, sangi daughter of Lalompuya died isol in. Mark Sangkatzali, some of them amua. Pariatna Arkel and daughter of Arkel and died some time in. Mark Sangkatzali, some of them amua. a long Varte, daughter of lalrin Oma, died isolin year old somli some of them somna Florence. Cecilia Laleng-Moye ni daughter of Raymond Vanalvona, ni in Diet Colossi patra nga eksama niya ni hiyan. Magsang Top 10 na hiyan mi pa langan omlobani. Third semester, special na hiyan, trainees paruk o min pakataapsin Pangain, exam matsonin nin, pa Second semester, hiyan mi, zalisong thumpa palin Exam matsonin nin, ni patuminan pa sa. Misaong pakati ng faila, pass percentage hi 97. 4.7. 7 Ani. Second semester reappear misom ni panga omin anvine and book. Semester tina hien subject ba back paper na tetan exam non te ni ya. internal paper an feiler otsun subject ba examp sak an nilo. DL et kum ni korsanija. saniya. back paper na tetan, kum kat night natiem ni in, kum tum tsunga zo tate to ane. Salvation Army Eastern India Territory te Myanmar Ralclan de tanan luang chuk Salvation Army Eastern India Territory chonimin khan farkon waphai khan kon thek te le thek pui khuwa te kalin Myanmar Ralclan de, an de, de, de tan puina tan thil pek che rang rang an hlana heng an thil pek te farkon le thek te a Ralclan tetan bufai bek somni panga waphai le thek pui Raltlandetan, Bufaibäksomni väl kan kunna växa om vad Semania, bägsa som semania, dalbäksompa ruggletälkisari semanibok, hängbaka hän Raltland tamnabarkua, farkona,

Niminkan District Legal Services Authority te barat ka amrit mahotsaf program legal aid campaign kam door to door legal awareness na yin ngayzol kual en rabung le zola te ankal hehuna hiyan dan le shayi in in pulal ramsa nga DLS e zampaite le pusi F lal ramha ka advocate ten zirti anpe ane barat ka mahotsaf program hi oktobar ni atranga ni atrangani som pali novembar sang ni som ni pakatsung neitur ni in he Miami Hun Chung Hian District Legal Services Authority Champai Te Hian Champai Le Khozol District Chunga Khuate Antlo Niminchanu dar khatkhan pusi sila deputy commissioner Kozol chon pui Rama dariwal build tech limited dbl camp national highway bypass road chungchanga nhidclio kolkul le dulte joint action committee for national highway No. 6 le dulte economic growth and development committee roi to acom pusi sila chhungki district Borsab, chon jsc for national highway No. 6 le dulte economic growth and development committee te ngen ten tzu zirci ya nga bo zui puya in huam te tu top siam tu tur an ila wa vangin tu nai tu sang te tu tluk ing po nise pom tiam tu rin boka bor sa pian NHIDC ille dariwal biltek limited hou tu te tzu malakho dan tur asoy pui ngalani. Ehuna hien JSC for National Highway No. 6 le Dult Economic Growth and Development Committee Rwai tu te zuan An kotlang na chatur le Mi puite ma kua ngay tu ni ya dana, Ma la National Highway No. 6 lai Making Kolkul le dult te kua apal tlang na Ma an lak Mi mal tu ma hua tan ne lau tu an soya An ma lak Compensation Base vang mai ni tu thang om trin zu Adik ti soyin National Highway Number no. 6 bypass rot

hehuna hem pui lo khotlang roi tu te po in thu so in national highway number 6 like mekian kolkul le dul te chu palklang ve sen du pui thu on soilan rolin pui lo ram chunga khotlang tiral muang lo le nu nal ti thabar zong a malak na om thin chu ti to lo turin an ngen ti kolkul le dul te khotlang ai o te chu anshil bokane nimina national highway number 6 bypass road chung cha nga inkom ho na hian pu james lalni thanga sdo sadar pulal ring liana additional sp d e ten borsa phian troi omani covid 19 no tolerance fortnight man meka n m i n khan champai district adan bo chiami pakhat man ane mizoram sarkar in a d a n covid 19 no tolerance fortnight man meka nimin khan flying squad team ten dan bo chia pakhatan mana dan bo chian man hi p i s a c h o i tirani covid 19 no tolerance fortnight man meka n m i n thlengin in k a r k h i na dan bo chiami sangni zanga s m t h u m panga man ni to in an p i s a c h o i l i n g khom he chengloi nga singni sangriat zatling to ane Vojn kan IMPR director pilallien pui MIS hojina pisa a IMPR officer tele Mizoram Journalist Association Office Bearers ten sorkarin hun pui vuak ve ta Silailem po le Skyland Tran kaptura mi pui te tir dan le kapa lotlin lin tura, malakna pui hova MZA president pu zonun sa te in ahau ane meeting kai roi tu impr director pilal lian pui chuan sarkar in hmalak na thar a nei changa mi pui te zirtir na le hril na konga mja sarkar thata kan tho ho pui thin na lom thu so in mi pui te ma khongai tak chunga thei top an thin hi lom omani atia tho ho na tha ka nei chhun zom tu la khovel thang mi pui ten information andon don manrua na man ruwa zong zong hi kan lu chil ve zelangaia ke po kan zir thar reng tul hle ani ati sarkar in kum hal po le hal moi khapna ati chuak thina kanjom thatok lo emon chu o ti tur hian thil a om thina tuna po hian na sale zola tan kan lak nga ya ni ati a mza president puzonun sa nga khiang te point sarkar in an chunga rin na nga thin chu lom om ati thu sa in me pui te ta na thator le an him na tur zir ti ko nga chuan thei top cho in tan an la ve reng ti a soi bo ka ni malak dan tur tha chi rang rang soi ho ba ni a chungjing a supply om lo अंगा चेट लाख अट्रोल थोले रमरे लु का पोईमो लिर थे लौलु रेंग रेंग उलुक चेकले बाजार जोर ओमले ओमलो चेक तोरा पुलिस हौ तो तेन हे नंगेन न, न सियामते मीमा हौ तो तेन हे ना अन मेंबर ते जिंगा हे तियांग सरकारी न खपथिल ते हे मिजोरम आ ललुद लौ तोरा कुम्हा सलामा हे खपना बोचिया सरकारी न, न मनते शेम अनिदान puan zar te atul thu sa yi ni in shem na hi anatok lo nge dan ken ko that ani lo jok ti te po zir chi an tu la shi at ani boka sarkar in kum tin khap na thu pe ka cho thin tun malama thata ka zom ani nuwa tun nai kum te kalta tang kan zom thata lo nia lang malang na ko nga tan thar le ti asoi heng ba ka hiang kumtin halpo le halmoi halmun hi vengtina atam ngailawa police lamin mobile team te siama hetiyang halani namun hi rangtaka panwa Chinna chat to a chanchin bo TV le radio Kaltangin Halpole Halmoyten, le hal moiten sanga mi te Harsatna satna athlen dan uar zola ponte editorial le article manga nasale zol zirtina pek te acha a Delhi sarkar po incoming July thla Halpole Halmoy le pek achwa to thu te po tarlan bokani halpo hal moi silailem munai tran khap chungchang tur soi ho ani Prime Minister's Citizen Assistance and Relief in Emergency Situations, PM Cares Fanatanga District Hospital Lung Leabun, Minit Katsung Oxygen Liter, Sang siem Tsuakte, Pressure Swing, Adsorption, PSA, Oxygen Plant, Tsu Vang Khan, Dr. Kepa Tsung MLA, Vice Chairman, Bamboo Development, Bot Tsuan Ahong.

ด็อกเรเกปาจนลุงเลดีสิมลัก CSR กัลังเงินเิเซลนกองามาสอนน้มันรัวเจีงหน่วยจันอิจวงมันมุออิโตทูมีปุย Ani to tsu mi pui taan mal som naa ni tu suyin tu naa po oxygen a chim lam chom thay tuur kho lian. Southern Oxygen Generating and Refilling Plant zu lungla yaa bun naa. Tho tron mea ka ni tu suyan. Hai hiyan chim lam mi pui ti oxygen naa in to de laa. Niyang naa rizho kao mi pui man thay tuwa yaa ni abay say tu suy bukani. Lunglai bur saa po kuu lau thungan. Shiliang ka raa damlau ti maa khoa ngay a sarkarin oxygen plant a bun mi pui ten trangkai taka anmanadu thu so hun lo lakal le zel turapo tho ho na thane anri sel na lama mason na konga thaitop chotlana poimo thu soibok lungle civil hospital medical superintendent dr sr Ngun le nan report a atar landanin tuma PSA oxygen plant hontag zu minit kata oxygen litar sang kat siam suak teni tu lung civil hospital dam zong zong te poin a trul huna nartakan man te thu. tu as soya e hun lung chief medical officer pu el si lom tu say ตุกินาโควิด -19 ดินหุ่นเสียทาร์เบร้ามีสังขารในสมนิพันธ์เป็กัยีมุดซนีย์อสำเพ็งเตะสองสองจากสังเรียดัมรีสมนิพัคด์จงอะจาสมผลีเป็นเบียลเป็นโพซิทีฟอันเนจันทร์เชนบวชสั่งลายเซ็นอินตุนดินหุ่นอาศักัยตอสองสองจากสังเรียดสัมเรียดสมกัวอันเนียสิงกัวสังทุนสังทุนปกัวเอ็นคลดัมอันนิตะเอ็นคอลลาเมียสิงขัดสังลิจลิสัเรียดปกัคอเมนมีสังทุนสังเสรีนันที่พุ่ยตัวอัน

Union Cabinet Chon Khopui Ti Maso Natur Atal Mission for Rejuvenation and Urban Transformation 2.0 Kumsang isom Ni Panga Ni Rukhlinga Sei Union Cabinet Chon Khopui Mi Tan Niang Nar Pek Le Faina Konga Malak Chu Ramin Amamo masab Ber Ani Atiya He na at ma, Atma Nirbat Bharat Ti Lautlin Na Konga Kepen Na Masa Ani Thule Khopui Te Tui tiang Lim Niang Nar Taka Pek Le Del tham khopa rohman nasia mani tor tho tarlan ne amrut mission ni kumsa ni som panga jun thla tanga tan ania ram chung khopui zanga cheng tetan tui her ho mai thei pek le thli song bol na thli song bol na tha siam sak ani thu tarlan ani a voin thleng in chung ko vai bel Union Civil Aviation Ministry chun ram chung zin tlao na te chuk tun tlao ni saom pariya te chunga chung te bituk Omto lovin zin apal sakto Don, Tuna na ram chunga Danle, na klok le. zin mi te mamo daan. Clear ani nua he na hisia mania. Union Ministry chun airlines le airport tun ay COVID-19 si laka inven na taka azom turi na zin miteng COVID-appropriate behavior cha taka anzom teknan malaturi na tibokani. IAS officer Lui Amit Kare to Prime Minister Narendra Modi advisor Taratan Ruatani Appointments Committee of the Cabinet Zone Kare Ruatnahi apompuitoa Kumni dona, kare hi khan, union education secretary ni ina pensona, hemi mahi union information and Broadcastinga, secretary na alo bokane. India US Japan le like Australia ramte chon komin chunga tumni natan, tan nimina tang khan bay of bengal a malabar naval drill an nei exercise thok khat nei august ni somni paru katangani tang ko khan pacific ocean a guam thlier ka ra nei -nay ania e huna hian destroyers frigates corvettes submarines helicopters long range maritime Petrol aircraft le elite special forces us navy seals le indian navy marine commando te antel ani atoni indian navy it's ins ranvijay ins satpura p8 ai long range maritime patrol aircraft le submarine te an tho chho pui ani us navy hian aircraft karian uss calvinson uss leg champlain le uss stockdale te an tho chho pui bok japan in js kaga le js murasame tho chho puin royal australian navy chon hmas balarat le hmas sirius te chu gilatan hian an tho an pui bok ani malabar exercise si kum sanga zakwa som ko pa ni trang khan India dia us naval exercise anga kumtin tin nei turin an ruwa mana an huam chin po zau zelina voi nát tan kum sang ni panga khan india le us navy aircraft carrier te an tel to ane kum sang ni som pali khan japanese maritime self defense force to member het ni tura lak ni in ni kum trang khan australia hian aron zom vele boka sang ni som november thla khan arabian sea le bay of bengal malabar exercise ming hian naval drill poi अनौ नै त नर्थ कोरिया रमहौटु किमजोङ उन्चो युएस नेप टोपै लै का अनरम् तुमा नेथै लौ तु र सिप अत्य स्टेट मिडिया चो ता ल Kim Jong Un hien, anral thum siam tetsu chu indaw na Nilovin, siam ni lovin anram ven him na siam thu asoi North Korea hian tun nai khan hypersonic le anti aircraft missile an enchin nia soya evang ewang hian soy sel po a le ani eti la South Korea lampoin an ma submarine launch weapon an enchin ve boka North Korea poin piang yang self defense 2021 exhibition a thu asoya Kim Chuan ne thailo si din atiama South လမါစိပိုင်အင်ဒိယန်ဆိုမက်ချုံချ ாங்க ပေါဆေချူကင်နှော့ခိုရီးယားချွန်အန်ရမ်သန်အုံနေနာအင်မှုသီယမ်လောနာနေအန်ဒူလောသူအဆွေ รัมดังเนนอินดอลัมกับซอลิฟ้ามั่วซอินดอน่าเชิงเที่ตัวล็กๆกันเองว่รัมเวงหิมตัวรินมากันล้อันนี้อทียาคิมฮยนนอร์และซัลเกาหลีอิมคาระบอยน์สวากัอีอเอสอปุบกประธานโจไบเดนเคยชวนหนูยาอีเอสฮิ่นนอร์เกาหเนี่ยน่อินเบียกอันดุทัวอ่ะซอยจามซียาแม้เซอเชกน่เสียมตีหลีมาอินนอร์เกาหลีจุกนิวเคลียร์รัลทัวมาเสียมเล็กนเตติดตบตัวรินอพดมาสัตว์หงาเอฮิ่นนอร์เกาหลีลัมวนอันปมเทียบเบียกเลว

25th East Tuipui Assembly Constituency bl to MLA Puram Than Bambuling Road Vice Chairman Ibok Chuan Voin Chon Khan PHC Sampai District of Turin, MLA Fan Atang Ambulance Maruti Eko Van Tharchu, Sesi PHC Medical Officer Dr. Eric Zaukin Kuta Ahlan Vojnkan INPR Director Bilallien pui MIS Hoyna Pisa, INPR Officer Tele Mizoram Journalist Association Office Bearer Sten Sorkarin kun Puyi Buak Veta Ahal Bu Silailem Munay Skyland Skylan Trana Khap Mi Puyi Te Zirtir Dan Turle, Le Khap Ahlotlin Teh Na Tura Malak Na Hoba, Mokteh Hi An President Sanga Kiang India, US, Japan, le Australia, Ram Tetson, Kumin Tsung, Atrum, Ni Na Tani Minna Trang Khan, Bay of Bengal, Malabar, Naval Drill, An Nei Trang. Kati Zong Ha, Tung Trumma Chan Thar Kanti Chua Thay Te, An Nei